Siendo un pais chikito, e retonan por ta grandi y a menos cu nos ta concientisa nos habitantenan, e calidad di bida y derecho amplio di sobrevivencia por ta den dificultadnan grandi. P'esey a sali un recomendacion pa islanan chikito cu puntonan valioso di loke cada un di nos mester trata na contribui. Maneho di awa ta e promé riba e lista di rekomendashonnan duná pa Miguel Goede i Rooney Calmera na e kategoria ku ta kai bou di e Small Island Development States. Ta supliká pa rekolektá awa den tur forma posibel ya ku awa ta esensial den nos bida. Ku e kambio den klima i polushon awa limpi no ta un garantia mas. Awa ku ta kai for di shelu ta grátis i islanan mester tin un maneho pa kolektá i garantisá awa limpi. Kultivá lokalmente bo propio produktonan di alimento ta di gran importansia stratégiko. Meskos ku dependensia riba produktonan petrolero ta peligroso, kuminda tambe ta ser importá den e mayoria di e islanan. Ta imposibel pa un isla por produsí tur su kumindanan. Pero si e islanan por hasi un intento organisá pa redusí nan dependensia riba importashon di nan alimento, danki na e enorme progreso den teknologia agríkola, esaki ta posibel awor. Ademas por konsiderá e strategia aki komo un forma di fortifiká e link entre e sektor agríkola i esun di turismo. Kambio den klima i e subimentu di nivel di laman ta pone ku nos mester tin focus speshal riba un desaroyo sostenibel. E desaroyo aki no mag di laga rastro atras. Loke nan kier bisa ta ku e desaroyo no mag di ta kustia riba kustia di e futuro generashonnan. Den un mundu ku ta kambia asina rápido, edukashon dirigí riba e era di informashon ta e yabi. Garantia ku nos hendenan tin un empleo ta esensial i esaki ta konta tambe pa e komersiantenan. Ta un asuntu pa duna nos yunan i nietonan e hèrmènt pa nan por sobrebibí den e mundu di informashon. E norma lo ta pa prepará nan pa nan por adaptá nan mes na e konstante kambionan den mundu. Edukashon no mester ta konsentrá únikamente riba teknologia, pero e mester ta un edukashon kompleto ku tambe ta siña nan étika, ser un bon siudadano i rekonosé balornan di bida pa nan por hiba un bida saludabel. Ta indispensabel pa nos focus riba kuido preventivo di salud na lugar di rekurí na un siklo kurativo. Esaki ta e estrategia pa bolter òf a lo ménos brek e kosto di kuido médiko ku ta subiendo alarmantemente den e área aki di Karibe. Garantisá e regla di lei kaminda ningun hende ta riba lei. Pa un isla chikitu ku ta bringando pa desaroyo mester tin órden. Esaki ta ademas inmensamente positivo pa e klima di invershon. Pone e normanan di bon gobernashon na su lugar. Esaki ta nifiká mas transparensia i dunamentu di kuenta, ku lo guia nos pa desishonnan ku ta mihor ku ta baha e gastu pa hasi negoshi i na mesun momento e ta pa e pa baha e kosto di gobièrnu. Algo a lo largo bon gobernashon lo resultá den un kalidat mas haltu di servisio na pueblo, mas produktividat pa negoshinan den área di Karibe. Tur esaki lo hasi islanan mas kompetitivo. Bon gobernashon ta e guia tambe pa un distribushon mas igual di entrada pa e pueblo. Por influensiá e distribushon aki dor di un sistema simpel i progresivo di nos sistema di impuesto òf sistema di belasting. Gobièrnunan mester operá mas elektrónikamente i usa e sistema di Singapore komo e benchmark ku nos kier alkansá i surpasá. Esaki lo hasi e servisio na pueblo i komersio muchu mas efisiente i mas efektivo den kosto. E islanan mester benefisiá di e siguiente olanan di internet ku ta e Internet di Things and Big Data. Esaki lo baha e kosto di gobièrnu i ofresé mihó servisio. E islanan no mester buska pa reinventá e wil, ya ku e teknologia ta ei kaba. Inovashon den ICT huntu ku energia bèrdè i blou no únikamente ta baha e kostonan finansiero, pero spesialmente e ta redusí e footprint di e di karbon den Karibe. Esaki, i aki tambe mi por menshoná ku negoshonan den Karibe por partisipá den joint venture ku empresanan internashonal pa usa inovashonnan eksistente. Esaki ta eksaktamente loke gabinetenan di Mike Eman ta hasiendo último añanan. Islanan chikitu di Karibe den desaroyo mester desaroyá, implementá i monitor un master plan pa un un término mas largo ku lo por pusha e desaroyo aki te den añanan 2030. E yabi no ta únikamente pa desaroyá e plannan, pero pa focus riba implementá i monitor e plannan den akshon i ku tin un focus riba término largo. Importante ta pa trese negoshi i gobièrnu huntu pa un solo strategia pa henter nos isla. E sugerencianan aki ta pa duna Caribe mas poder y no unicamente sector comercial, pero especial di sociedad civico. Tanto e hubentud como e ciudadano di edad ta haya mas poder. Pues tur hende ta envolvi den creacion di futuro di nos isla.